Birson Teron aphan jail pen release pisi asarbura kachevoi pachethekdun longnangji pusi APHLC Women Wings atum Hamren DC asai hem along kachesong pon. Hanjanglangso kapathu alam along All Karbi Anglong Under 13 Football Championship 2022 apharman kapathu pon. Lokhimon anim kekroi arat atum patumi Vosik niphai 24 arni Kurusar Lokhon Ingti Hansek aphan hirjume kachong arni kapaman pon. Patumi Vosik niphai 24 arni, arni kangsam kaningve apor West Karbi Anglong District Headquarter Hamren Deputy Commissioner asai mathengno along kachesong pon. Kachesong pon nangkok alamthe ke kedamtang Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kilik mate MAC election kepado pon bom ahut lakha isi Duar Amla constituency arlo Punja polling station along vote kejok bom apor ahut stamp ingbodet pu pen hur kechodut ajok non malom penang an atum aphan police atum nem ingnang damsi hem kangsam thapon bomlo. Lason apor ahut Birson Teron aphan ta kedamtang arni police nem ingnang poncheklo. Bonta non pini arni Birson Teron asarbura abang arong chevoi pijilo. Lasi lapuson apor ahut Birson Teron aphan asarbura kachevoi along ahem pachedam pen asarbura aphan kapachethekdun longji aphan pura pini APHLC Women Wings atum chingrumsi Hamren West Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem athengno along non mat Birson Teron aphan release pinangji pu pen kachesong padoponlo. Bangso kachesong pon along Birson Teron asarpi ta amethang ahemso asor kithitang abang arpum che-o tekang pupsi a-osopo Birson Teron aphan jail pen release pisi asarbura kachevoi pachethekdun longnangji pusi Hamren DC asai hem along vanglo. Lapen adon arap atum ta cherap chetodunlo. Tangte lapuson an akesung apor sitame kopi athesi kachesong nangkoklo. Lapen Vosik niphai 8 arni APHLC atum detong kachesong ponchot ma? Haladak non apor APHLC atum aphan ajo vang arni vang amat pado sojo kopi athelo. Lasi bangso asai langno non amat ingtonvek nangji puta pherangke athengno pachini pon. Tangte labangso alam klardak pen kachiniji aphan arjupon iktha. Hamren pen Bidiram Engleng, Karbi Daily News. Ke la ilitum Duar Amla constituency arat atum thithi burbur latum kachesong lapen latum kamatha akesung abang pinso aphan arloso aphan APHLC asongjapo asongjapi la osomar bihek thihek atum aphan anta latum hem do longlesi latum habitsi latum kekat nanglo. Lasi bang pharo isi amen ako non amen kenepji aphan police atum ako video langpo adon adon si la police atum nep damlo, ingnang damlo. Anke la arlosomar pinsomar atum an sitame Duar Amla constituency atum kedo kethak kesung kecho kejun apor ave latum mek kejang adim ave latum ingnar latum kaphere nang lapen habitsi latum kachepachong dam nang. Lasonsi la tarik 8 ke election vote pilo lapen tarik 10 an abang ke alanglitum aphan kenep tangnang cheng tanglo. Lasi alanglitum pini arni anta alanglitum aning kipung aning ke-oi lahai dosi alanglitum chothe thejun thekthesi alanglitum ke ladak DC asai hem office along vang nanghamlo. Lasi Women Wings do-an nelitum Duar Amla lapen nelitum ahin ahin pen nelitum Women Wing atum chingrumsi kachinghon nelitum asongjapo songjapi alanglitum pen nelitum dak nanghumrisi ladak nangkahumri abang ke lason henlo je kedamtang election ahut labangso BJP atum alanglitum seal stamp alanglitum kepatu-ek hong kepon pen APHLC atum songjapo songjapi atum haladak lapu ke keklem chokche, illegal akam keklem chokche, kechokche akam chokche, la kechokche keklem abang kechokche, la democracy aron ateng pen nangji athema democracy pulo tangte lake for the people, of the people and by the people. Lasi lake justice nangji lapen rights nangji lapen constitution ateng, Sixth Schedule ateng labang ke BJP atum non party do-an non labang ke election ke free and fair election do nangji. Free and fair election dodedet pen ajok kenep kangnang. Kopi apot akaprek aparty aphan nepdedet? Kopi apot Congress ASDC aphan nepdedet? Kopi apot APHLC apinso arloso atum aphan kopi apotlo kenep kangnang? Kopi apotlo aduk kanghoi? Kopi apotlo kechok ketheng? Bang throksi aphan non jail vantanglo. jail van-et pen ta hadak ta ketheng kechok aduk kanghoi. Lahelo ma democracy ke? Lahelo ma democratic country ke? La-an parta non Duar Amla Women Wing lapen pinso asong atum an sitame apei apo alanglitum habit haram alanglitum kedo dam nang. Anima Tokbipi alangli ke Duar Amla a president lo Women Wing. Lason thakthaksi alangli jirpi, alangli jirpo atum non bang 100 amen ta ako a-list pi-et lilo pupo. Police atum la kenep kangnang lapen ke haladak Baithalangso PS, hala ke OC lo, Pegu lo, alangli OC, emethang inglong akhei a-OC thulang, la-an ta alangli kadokave police atum aphan kenep kangnang toisi Duar Amla arat atum aphan inghoi damlo, aduk inghoi damlo, kiri kakuruk lahai tarlip damlo, amat ahem angkha anta tur phlin phlin, tur vangvang detlo, lapen osomar pen alanglitum jo anerlo alanglitum habit along kachepatu dam nang. Lahelo ma democratic country ke? Lahelo ingnar ta kaphere, ingnar aphan lo ma kaphere, police aphan lo ma kaphere nangji, kenep kangnang alanglitum ko-an ne kesung. La-anchot ta kali, non Birson Teron alangli non jail si do tame alangli sarbura patuve chevoijuilo. Te alangli sarbura chevoijui aphi alangli haladak chelang dam nangji, lake Diphu Court, Diphu DLSA pen sitame District Legal Service Authority aphan nelitum chingkilo, lake asarbura le thilo, asarpi le thilo sitame lake police security guard pen alangli chelang dam longji sitame nangpulo. Anta ladak a-DLSA atum abang ke, ladak officer atum abang ke ladak ke hem chepatu-et, hem chepatujoi, judicial officer atum chepatujoi. Amat ilitum ke la, ilitum so-arlo asong atum chepangtang tete, ilitum chokchelo pu sangmarli pu nelitum mathasi, nelitum police aphan ta kaphere nelitum apor ave, lapen nelitum OC aphan, DC, SP aphan, atum aphan sitame nelitum justice nangpinon, ahok la nelitum aphan, apo aphan kachelang dam longji, apo kethilot aphan labang non amat hukum nangpinon, non amat apo aphan kachelang damji aphan hukum nangpinon pu nangpipedet amatsi nelitum ke non ladak chesong nangkoklo. Army aphan ta phere noknelo, police aphan ta phere noknelo, nelitum khei si kethelang. Karbi Anglong East West Dima Hasao pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Karbi Anglong East West Dima Hasao pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Police ta pherere. Pherere. Army ta pherere. Pherere. Netum anglong netum cherai thipji. Cherai thipji. Justice long nangji. Long nangji. Justice long nangji. Long nangji. Women Wing long live. Long live. APHLC long live. Long live. J I Kathar sir long live. Long live. Karbi Anglong East West Dima Hasao long live. Long live. Kopi public atum, itum ha suri ke public pen lo. Ansi non apor abang ke kopi apotsi APHLC aphan ansi a-case dokoklo. Latum aphan pi apotsi nepchot. Neli hem asor ta 12 baji 1 along dam-ikjuilo. Chevoijuilo he. Chevoijuilo. Kopi pen lo chevoi ke? Keso ke-un-e pen. Oh. Lasi chevoiju. Anke non kithi arpum ke konat lo do? Hem si dolo. Hem si dokok aphi si nangli pu vang nangjuilo. Oh, supo ta dokoklo, anke vangjuilo neli ta. Nangli non ladak an kevang nangchesong ke non kopilo kepuji ante? Neli supo aphan bang do kave ta chesong do nang hadak. Chevan thu longpo, chesong do nang pusi nangpu amat neli lasi neli ta kisa bangso det si thilot pusi neli ta. Lasi neli ta nangpachelang longpo bon pusi, jokpo bon pusi ta. Ning matha ma neli ta nangdunjuilo. Arni pilo hala pu election chor te neli. Neli so ba neli party school chethon dun neli, chethon dun neli, chethon dun neli, katlo jai ni. Nangli na, nalo nangli ke kat nang ke laso. Alum lo. Abit along lo, chematu, te kodang lo. Oi, thalang tu bang police tu nang ong ta. Habit nong le pu kaji. Police atum nangdunjuilo, te kodak si katlang, abit le chepachongji, te kodak si chepachong na. Anke abit le pu ingna. Anke ingphat ta ninte kapere parni sita. Mor barni ke kata ingphat ke ke sara ni ingphat ta dik thek thek do ne pere o. Ingnar do ne ave ne. Ingnar ta dolo, ingnar mete lang ma ako lo. Netum ahin arla Rongman pulo he. Koson la, jharu kiti ta do mati. Dang jharu kiti long, ingnar si do, pet do, pet do. Kada sai bini keng klem et, ingke ni keng ta keso ni kedam un-e. Non nangli men a-list along dodun na? Do pu. Dolo. do pu ke lasi. Latum nangthanlo, nangli men ke police along hala register tong a-list do, nangmen ta pulo ke chepere ke kanangkok-i o. Assam along pini itum thithi burbur itum kecho adim ave, me kejang adim ave, kekat nang, habit lo ma, haram lo ma, ingnar ajo lo ma, la ilitum chechak unji ma sangmarli. Chechak un-elo, lasi akehai ilitum aphan man peng, J I Kathar sir nangkarjappi, ilitum J I Kathar sir along itum chesongdun thip nang ma? Chesongdun thip nang, chesongdun thip nang. J I Kathar sir pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Karbi Anglong East West Dima Hasao pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. APHLC pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Vosik niphai 24 arni Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along All Karbi Anglong Under 13 Football Championship 2022 apharman kepathupon. Labangso kepathupon along Hanjanglangso Sport Association atum goal sirkep pen Nilip Sport Association atum aphan chephaipon. Labangso All Karbi Anglong Under 13 Boys Football Championship 2022 apharman ke Karbi Anglong Sport Association atum pensi kepadopon lapen qualifying round Hanjanglangso cluster kepathu abangke Hanjanglangso Sport Association atum pensi Hanjanglangso Sport Association pathu aklam alongsi padopon. Labangso kepathu kepacheng angthek Hanjanglangso Sport Association amaiphu Jiwan Chandra Pathak ahin pensi Hanjanglangso Sport Association alama ingthurpon. Labangso football kepathu kachepate Hanjanglangso along Vosik niphai 24 pen niphai 27 an pedoponji. Labangso kepathu kecheng amei along alhi sarpo aman pen Borjan constituency MAC Surjya Rongphar si chetongdun lapen kachopha pangjang alhi aman pen Sarupathar constituency MAC Kadom Terangpi lapen Bokajan constituency MAC Madhurjya Dhekial Phukan atum ta chetongdun. Alanglitum bangkethom non hetjong MAC kilik along kachepatedun pen kachepahaidun thek apot Hanjanglangso Sport Association pen alanglitum aphan archupon. Lapen alanglitum along Hanjanglangso Sport Association asai hem kepamatponthuji aphan ta sai hem chunbang Jameson Teron ahin pen choningri alo ta pipajirdun. Labangso pathupon along best player mate kapathu thekser abangphu aphan nong-e kipi amei Nilip Sport Association pen jersey aphai 16 abangphu Sarmuthi Timung ahin pensi chepalongponsi Sarihajan Bazar Committee amaiphu Hemari Tokbi arideng pensi nong-e pajirpon. Hanjanglangso pen Jameson Teron lapen Jason Rathi report, Karbi Daily News. Patumi, Vosik niphai 24 arni, Lokhimon aron kekroi arat atum Lokhimon anim kepaklang abang, Kurusar Lokhon Ingti Hansek pirthe nanghachedet pen puthot patumi abangke Kurusar Lokhon Ingti Hansek kachevoi arni lo apotsi patumi ke Lokhimon kekroi arat atum anke Kurusar Lokhon Ingti Hansek aphan kachingduk arni mate hirjume kachohang arni kangthirsi pemanponlo. Lokhimon aron kepaklang abang Kurusar Lokhon Ingti Hansek alangli bangso apirthe along kedo ningkan 68 ansi bangso kangthir-et apirthe along dodun chotlo. Kurusar Lokhon Ingti Hansek kedamtang 2014 asengkan Vosik niphai 24 arnisi bangso pirthe pen puthot Songsar Recho adorbar along palidun thulo. Kurusar Lokhon Ingti Hansek arong chevoijui pen pining asengkan anke ingdeng 8 kechok hirjume kachohang arni talon ponlonglo. Lasi patumi ajaimek along Lokhimon aphan kekroi arat atum Karbi Anglong atok ano pen vangsi Duarbagori angkang lakhai hini Dolamara Bapuram Tokbi arong along Kuru akengri Lokhimon Dovanpi along vangsi anuttin ta hirjume chohangpon rintilo. Kuru aphan kachingdukpon jaimek ateng pensi adap porphai 7 malom pen kangthir amethek bidet pen aphi puthot rat pen Lokhimon aphan ro-archo ponlo. Laso aphi riso ejang sarpimar sarlar klimsomar atum pen alir aron pen Hemphu ahem anat armu chejengponsi Kurusar Lokhon Ingti Hansek kachitibin adim along hirjume chohangpondet aphi puthot arni kangsam apor ahut porphai 3 apor pen dovan kangthir along ro-archo ponthusi puthot Hemphu chitibin along hirjume chohangponsi ajaimek ateng pen ingsamjin pensi pachunponlo. News report, Karbi Daily News.